M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Lero lachisanu pa 4 Novemba ndi tsiku limene timakumbukira Charles Borromeo. Iyeyu anali Archbishop, ndipo kuyambira ali mwana adalili okhudzidwa kwambiri ndi moyo wa anthu ovutika, kotera kuti ali zaka 12 akapatsidwa ndalama amangochotsako ndalama zokhazo za maphunziro akezo, zina zonsezi amafuna kuti zipite zikathandiza anthu osauka, ndipo amazichitadi. Nkhale ali bishop chimodzimodzi kutagwa njala, iyeyo adapereka zambiri kwa anthu ovutika kuti apeze chakudya. Akuti nthawi zina amathandiza ngakhale anthu 70,000 pa tsiku kuti aone chakudya. Lero lino tipemphe mwa uneneri wa Charles Borromeo kuti ifenso tipange chisankho m'moyo mwathu chothandiza anthu osauka. Tikumbukire kuti pa chiphunzitso cha Chikatolika, social teachings of the church, pali option for the poor, kukhala ndi chisankho chothandiza anthu osauka. Lero mawu athu amene tawerenge oyamba kuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Filipi mutu 3 ndime 17 ukafika mutu 4 ndime 1. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi banja la Elton ndi Elizabeth Kagwa, a marriage encounter, kuchokera ku mtima woyera Seiko mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu a muthenga wabwino akuchokera mu uthenga monga adalembera Luka woyera mutu 16 ndime 1 mpaka 8. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Fr Maxwell Kubalasa, kuchokera ku Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Filipi mutu 3 ndime ya 17 kudzawerenganso mutu 4 ndime ya 1. Abale anga, nonse pamodzi muzinditsanzira ine, ndipo mudziwapenyetsetsa amene amayenda motsata chitsanzo chimene ife timakupatsani. Ndakhala ndikuwuzani kawirikawiri, ndipo tsopano ndikubwerezanso molira misozi, kuti pali ambiri amene mayendedwe awo akutsimikiza kuti amadana ndi mtanda wa Khristu. Mathero awo nkuwonongeka. Zosangalatsa thupi chabe ndizo zili ngati mulungu wawo. Amanyadira zimene akadayenera kuchita nazo manyazi, ndipo amangoyika mtima pa zapansi pano zokha. Koma ife kwathu kwenikweni ndi kumwamba, ndipo kumeneko kudzachokera mpulumutsi amene tikumuyembekeza. Mpulumutsiyo ndi Ambuye Yesu Khristu. Iyeyo adzasandutsa matupi athu achabewa kuti akhale ofanafana ndi thupi lake la ulemerero. Adzachita zimenezi ndi mphamvu zake zomwe zija zimene angathenso kugonjetsa nazo zinthu zonse. Tsono abale anga, ndimakukondani ndipo ndili kukulakalakani. Mumandisangalatsa ndipo ndinu mphotho yanga imene ndimayinyadira. Okondedwa anga, limbikani choncho mogwirizana ndi Ambuye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi iyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti panali munthu wina wachuma amene anali ndi kapitawo wake. Anthu adadzamuneneza kapitawoyo
kuti akumwaza chuma chake cha mbuye wake. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namfunsa kuti, nchiyani chimene ndikumva za iwe? Undifotokozere za ukapitawo wako, pakuti sungakhalenso kapitawo ayi. Apo kapitawoyo adayamba kuganiza mu mtima mwake kuti ndichite chiyani popeza kuti mbuye wanga akundilanda ukapitawo. Kulima ayi, ndibe mphamvu. Kupemphanso ayinso, kundichititsa manyazi. Chabwino, tsopano ndadziwa choti ndichite, kuti anthu akandilandire ku nyumba zawo, ukapitawo ukandithera. Motero adayitana angongole a mbuye wake mmodzimmodzi. Adafunsa woyamba kuti, kodi uli ndi ngongole yotani kwa mbuye wanga? Iye adati, mafuta muyeso okwanira mitsuko 10. Kapitawoyo adamuwuza kuti, nayi kalata yako ya ngongole, khala pansi msanga, ungolembapo mitsuko 50. Adafunsanso wina kuti, nanga iwe ngongole yako ndi yotani? Iye adati, tirigu muyeso okwanira matumba 10. Kapitawoyo adamuwuza kuti, nayi kalata yako ya ngongole, ungolembapo matumba 53. Apo mbuye wa kapitawoyo wonyengayo adamuyamikira chifukwa cha kuchenjera kwake. Pajatu pokhala ndi anzawo, anthu ongokonda zapansi pano ngochenjera kuposa anthu okhala mkuwala kwa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mawu amene ndangowerengawa kuchokera mu Uthenga Wabwino, ndionera kuti pena pake amaoneka ngati kuti akuyamikira utambwali wa kapitawo uja. Pali kamvetsedwe kosiyanasiyana kazimene adachita kapitawo uja. Koyamba nkonena kuti nkutheka atadziwa kuna kuti ineyo ndikuchoka panopa, adagenza zonena kuti atenge zimene mbuye wake anena kuti azilandire, azichepetse. Koma kuchita chonchoko amazipanga nchofuna kuti akonze tsogolo lake. Kamvetsedwe kotereka kali ndi mavuto ambiri, kuti ndikuti kuipako udankira tsopano. Komano kamvetsedwe kena kamene ambiri amene amaonika za Bible amakatenga kuti akaka ndimene zidaliri, ndikutengana ndi kuti pa nthawi ya Ambuye Yesu ngakhale okhometsa msonkho aja amati akatolera msonkho ujawo suti amalandira salary ayi, koma iwowo amangoonera komweko kuti ine zimene ndapemphedwa kuti ndikapereke ndi izi. Kuboma andiuza ndikapereke kuchokera dera ilili 200,000 ya msonkho. Choncho amayika yawo yowonjezera ngati commission yawo, ndi amawonjezera mmene angathere kunena kuti iwo apeze phindu lalikulu. Chifukwa chake pakati pa Yuda amadedwa kwa basi. Kapitawonso uyu amene amabwereketsa ndalama kapena katundu wa bwana wake kwa anthu osiyanasiyana, iyeyu zikuoneka kuti amatenga komishoni pa zimene amawonjezera. Choncho amawonjezeranso zochuluka kwambiri kuwapwereka anthu aja. Ataona kuti ntchito yake ili pa chiopsezo kuti achoka, adaganiza zopita
nukachotsa konse kuja monjezera kuja kuwachepetsera anthu aja chifukwa adaona kuti apa sinali nkhani yokhala ndalama zambiri ayi, koma inali nkhani yonena kuti tsogolo lake likhale labwino, akhale ndi moyo wabwino kutsogolo. Ndi Ambuye Yesu akuyamikira kunena kuti munthu uyu adaona kuti tsogolo lake lina lofunikira kwambiri kusiyana ndi zalero zapompopompo. Abale anga, ifeyo tikamakhala moyo wathu uno, ife amene tidakhulupirira Yesu Khristu timadziwa kunena kuti moyo uno ndi ulendo wopita ku moyo weniweni, moyo okhala ndi Mulungu mpaka muyaya. Zochita zathu tikamakhala kodi zimaonetsadi kukonzekera kuti tikafike ku moyo osatha mogwirizana ndi Mulungu, kapena tidachita chinkondwa ndi za moyo wathupi pasipo mpano? Paulo woyera moyamba ajawo akulangiza akhristu kunena kuti nzoona tili pasi pano pali zokondweretsa zambiri, timafuna zokoma zathupi ndi zina zotero, koma tisayiwale kuti moyo weniweni umene ifeyo tiyenera kuthuthumira ni moyo osatha. Sikuti mkhristu sayenera kuti amve zokoma zina zapasi pano, amayenera kuti azimve, koma modzilonda bwinobwino komanso modziweta. Moyo wathu tingatukhala bwino kwambiri mokoma mopanda kuchita zinthu moonjeza ndi moyiwala Mulungu. Izizi zikugwirizana kwathunthu ndi zimene akunena Ambuye Yesu muthenga wabwino, kunena kuti kuchenjera kwenikweni kwa munthu pasi pano ndikuyang'ana kumene akupita tsogolo lake. Tifuna moyo osatha, zimene zingatiyenereze ifeyo kuti tilandire moyo osatha ndi ziti? Tizitsate zimene zozo ndipo tizizithuthumira. Anthu timafuna moyo osatha, koma mwina makhalidwe otiyenereza kuti tilandire moyo osatha sitifuna kuwatsata. Ineyo ndikufuna moyo osatha, koma ndifuna ndikhale ndi mitala, akazi awiri, atatu, anayi ndi zina zoterozo. Ineyo ndikufuna moyo osatha, koma ndikufuna chuma, ndipo kufuna chumapo sindiyang'ana njira yopezerayi, bola chumacho ndikhale nacho, kaya chakuba palibe kanthu, koma ndifuna ndikhale wachuma. Chonsecho ndikufuna moyo osatha. Paulo woyera akutilangiza kuti tipewe makhalidwe ongosangalatsa za moyo uno zathupi. Moyanjana ndi Ambuye Yesu akuti dziyang'ana kumene tikupita. Moyo uno ngwakutha, amene amakhalitsa sangafike nkhale zaka 150 or 200, koma tikukamba za moyo wosatha opanda malire. Ndi chisankho chimene timapanga panopa kuti ndikhale moyo wopanda malire ndi kukondwa, kapena ndikhale mazunzo opanda malire. Tinalangizidwa posachedwa apa za anthu awiri amene adakhalira pasi pano ndi zimene zidachitika moyo unotatha. Munthu olemera ndi Lazaro. Pamene
padanikankha mu mtima kwambiri kuwerenga mawu amene aja mponena kuti munthu wachuma atamwalira adakayikidwa ku manda. Lazaro atamwalira angelo adamutenga. Ndikuti ngati siyang'ana zakutsogolo kwathu mkumanda, ngati yang'ana zamtsogolo kukonza tsogolo athu moyo osatha nonyamulidwa ndi angelo ngati Lazaro, mawu a Ambuye Yesu. Tiyeni tipemphe chaulere kwa Mulungu atithandize kukhala ndi mtima wothuthumira kufunitsitsa moyo osatha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. To